waktu kita belum lahir ke dunia. Sudah berjanji. Alastu birabbikum? Qalu bala. Bukankah aku ni Tuhan kamu? Qalu bala. Benar, syahidna, kami menyaksikan. Nah, ini janji. Apa maikat janjinya? Hakun lah ikam kena ke dunia ini, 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 ini. Hakun lah ini, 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 ini. Setelah mendapat, mengaluh. Berarti ingkar janji urang ta. Kada gampang, kita sudah mengucap syahidna, sudah berpandangan berhadapan lawan Tuhan. Cuman kada ingat lagi. Quran maingatakan, makanya Quran tu az-zikri, peringatan, baca. Kaya itu ikam samalam. Kita ni tahu lah dalam parut, kada tahu lah. Sudah keluar lahir hanyar tahu. Melihat, oh kaya itu pang aku semalam di dalam. Nah, jadi asalnya kita ni kada tahu. Cuman Al-Quran memberikan peringatan. Kada gampangan syahidna, syahidna. Ikrar itu. An taqulu yaumal qiyamah inna kunna an hadza ghafilin. Supaya kamu jangan berkata pada hari kiamat, kami lalai tentang ini. Syahidna. Kejadian kita menghadapi resiko-resiko hidup sebelum mati sudah diberitakan sebelumnya. Coba. Karena ini kasetnya baulang kan, nah, berbahaya kita. Hidup kita ini diulang kan. Ada kasetnya itu. Dalam surah Qaf ayat 22. Walaqad kunta fi ghaflatin min hadza fakasyafna anka ghitaka. Sesungguhnya kamu inilah nang kamu lalai tentang janji. Min hadza. Fakasyafna, maka kami singkapkan, anka ghita, tutup, dibuka. CCTV-nya jar orang lain itu dibuka. Fabasaruka al-yauma hadid. Hari ini tajam penglihatan ikam, kada ada sadikit-dikit kekurangannya. Itu yang disebut wa nufikha fis suri yaumal wa'id. Gambaran-gambaran kita handak mati itu kelihatan sama handak mati. Dalam hidup kesal, menyesal terhadap cobaan-cobaan, tapi sudah berjanji, kenapa maka kesal? Kada merasa kalau kita. Orang dalam sakarat tu cagat matanya. Kalau bahasa sakarat tu siksa maut. Sakar, sakaratal maut, sakar tu kan mabuk. Mati sangat sakit. Jangan diartikan sakaratal maut tu handak sakaratal maut. Kan orang awam kada mengerti bahasanya. Sakar itu bahasa mabuk. Maut sakit banar. Ia berteriak sampai ke langit. Cuman kita kada mendengar. Kan di hadapan kita tu. Kalau sudah sampai jiwa ke tenggorokan ini, berbahaya. Kada kawa lagi kita batubat. Batasnya sudah sampai di sini. Mahandak tu sebelumnya batubat. Jangan ini sampai ke kerongkongan habis kelihatan, nah, nyana batubat, menyesal, kada diterima lagi. Semua umat-umat, umat Muhammad mempunyai Al-Quran. Bagi orang Islam, jika ia mau menelaah, pasti banyak menangis daripada ketawa. Jaka mau menelaah. Membaca haja kita ini, cuman kada tahayau, kada terperhatikan, apalagi bahasa Arab. Maginnya sekarang aku membacakan. Dalam surah Al-A'raf ayat 224, "Wa idza quri'al Qur'ana fastami' lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Apabila dibacakan Al-Quran, fastami', dengarkan baik-baik. Wa ansitu, diam ikam, nah, rasapkan, hati-hati. La'allakum turhamun, supaya kamu mendapat rahmat. Ini kan bahasanya ini bahasa teguran, bukan sembarang baca. Supaya kamu mendapat rahmat. Fastami', dengarkan baik-baik. Wa ansit, artinya dah diam, hati no, rasakan bujur-bujur. Itu urang manalaah Quran ngarannya. Dalam surah Al-Mu'min ayat 17. Al-yauma tujza kullu nafsin bima kasabat. Pada hari itu tiap-tiap berjiwa itu pasti dibalas apa yang ia kerjakan. Setiap jiwa, nafsin. Wa anzirhum yaumal azifah. Peringatkanlah mereka itu sudah hampir sampai ke tenggorokan. Azifah. Jangan sampai terjadi, maksudnya. Wa anzirhum, peringatkanlah kepada mereka. Yaumul azifah. Hampir-hampir sudah sampai ke tenggorokan sudah. Nah, jiwa kita, hati. Idzal qulubu ladail hanajir, tatkala sampai ke tenggorokan, kazimina, umpama ada sakit luar biasa. Kalau urang tuh sudah sampai, gambarannya melihat sudah, ini bakal ikam jalani. Sakit luar biasa sakitnya. Kazimin, sakit. Ibaratnya di hadapan harimau, di belakangnya jurang. Ke mana bukah? Sakit kalo. Han, balum marasai lagi, sudah sakit. Coba bayangkan itu. Ma lizzalimina min hamim. Mereka orang yang zalim, tidak ada tempat pertolongan, kada ada kawan setia. Min hamim itu kalau bahasa orang wahini itu alpukat, pengacara. Kada kawa membantu. Di samping ini banyaknya hadir keluarga, cukup ai ada urang alim jadi higa. Kada kawa membantu. Jadi setiap orang tuh pasti merasai menghadapi maut. Cuman apabila setiap orang tuh sampai, nya tahu saurang, cuman kada kawa pandirnya. Sudah hilang akal dah. Coba baca surah Al-Mu'minun ayat 99. Hatta idza jaa ahadahum. Hingga apabila datang kepada mereka seseorang, maut datang, qala rabbi, qala rabbi raji'un, qala rabbi raji'un, qala rabbi raji'un. Jaka bahasa kita tuh, wahai Tuhanku, kembalikan aku. Wahai Tuhan, kembalikan aku. Ini lain kisah ngini. Ayat firman Allah nang kubaca ngini. Qala rabbirji'un. Wahai Tuhanku, kembalikan aku, bulikakan bahasa. La'alli a'malu solehan, supaya aku agar dapat beramal soleh. Menyesal kalo handak sudah sampai di sini, nah, hanyar menyesal. Yang di tanggurukan anunya, makanya orang mati sakit tuh, ya bageluruk. Sakit banar itu. Sampai mencekok tuh sakit banar. Coba kalau orang mati tenang, nah. Sampai di higa kada tahu. Lainnya enggak. Orang mencekok nang manguruk-nguruk luhur, biar behimat menyikirakan. Kada tahu lagi. Karena kada talqin, karena kada diajarkan, kada dipahamkan kalimat la ilaha illallah. La'alla a'malu solehan, supaya kami dapat beramal dan soleh. Fima tarakta, apa yang kami tertinggal olehmu. Qala, qalanya Tuhan, kada, lain. Innaha kalimatun huwa qailun. Lain, kada, itu hanya ucapannya aja itu. Waraihim Barzakhun, di hadapan mereka itu ada barzakh. Batas antara dunia dan akhirat. Parak sudah, begiluk sampai. Ini akibat janji kada tepat. Urang kada marifat, kada tauhid dengan Tuhan. Ketika mengingat, mengikat janji, alastu birabbikum qalu bala. Limbah ka dunia, kada ingat lagi. Setelah lahir ke dunia dari alam arwah dan menjelma ke alam ajsam ngarannya, yaitu alam tubuh. Jadi roh kita waktu kita nang keluar alam dunia ini, inya menjelma turun ke alam ajsam ngarannya, ya alam tubuh. Lalu berubah. Asalku kada kaini ujar anu jiwa. Kada kaini bentuknya. Kenapa berubah jasad ngini? Lalu lupa lawas kelawasan, kada ingat lagi inya. Itu disebut manusia ngarannya. Mansia. Bahasa Arab lupa. Orang yang lupa. Bahasa kita mansia. Lalu manusia yang lupa. Ini bahasa Arabnya mansia. Mansia. Ujar urang manusia. Lupa. Kada ingat lagi. Dulu aku kada betubuh ngini, kenapa wahini taubah nah. Bilanya hatinya terhijab, itu jin ngarannya. Apabila inya lupa, manusia ngarannya. Bila inya terdinding, jin ngarannya. Ya hati, hati terdinding dengan Tuhan. Kada marifat dengan Allah. Kada mengenal dengan Allah. Karena itu unsur jin ngarannya. Waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, yang berbisik di hati manusia sebenarnya jin dan manusia. Mana salah kita. Tuhan menyambat kita karena kada kenal Allah. Coba orang mengenal Tuhan dalam sifat 20. Wujud mustahil adam. Wujud mustahil adam. Artinya wujud artinya ada, mustahil kadada. Mustahil itu kalau bahasa Arab berubah. Wujud tuh mustahil berubah. Lain Adam nang bapa, Adam. Bahasa Arab Adam. Lain Adam. Kalau Adam ini abul basar manusia. Adam tuh kada mempunyai apa-apa. Kada ada beisi apa-apa. Kita nih nang ada hanya maujud, hanya Allah, wajibul wujud. Nah, ini dirasai oleh zauqiyah, perasaan hati. Kita merasa kadada itu dirasakan oleh hati. Lain indra. Lain indra lahir, lain utak merasakannya hati. Itu yang disebut zauqiyah. Kalau utak nih ya hassa kalau bahasa Arab. Jadi kada gampang-gampang kita terluput jalan, terluput orang mati itu kada takutan. Kalau mati itu hanya terlepas daripada antara jasad dengan roh. Kalau bahaya lagi luput, luput jalan, itu nang bahaya. Mustahil wujud itu berubah. Misalnya emas itu kada ubah, maka ada emasnya. Jadi kita mencarikan jalan cara tarekat, tarekat, tarekat. Kalau bahasa kita tuh metode jalan cara orang mengenal Tuhan macam-macam cara. Ada 40 tarekat, 40 macam tarekat. Kada sama. Ujar Indonesia metode, ujar Arab tarekat. Tarekat, martil, memukul, membuka jalan. Nah, jalan. Urang manggudam, makanya urang baca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu manggudam hati keras, hati sanubari di sebelah kiri. Ini nang digudam urang martel lah, urang menyambat tarikat. Tok jua aku maamalkan itu. Emas itu kada berubah. Dalam lumpur kah, dibakar kah, dilebur kah, dimasukkan dalam air keras kah, tetap itu ngarannya emas, kada berubah. Wujud Tuhan tu kada berubah. Kalau lain pada emas jadi habu, insya Allah jadi habu. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah tu asa. Itu murni itu. Makanya suratul Ikhlas. Ikhlas tu bahasa kalimat ketuhanan. Ikhlas, Al-Ikhlas, suratul Ikhlas. Kadada di dalam suratul Ikhlas tabuat Al-Ikhlas kadada lo. Kalau Jubri Nas ada Nas. Kalau Al-Baqarah ada Al-Baqarah, Al-Baqarah ayatnya ada. Kalau Bil Falaq ada Falaq. Kalau Qul huwallah kadada Al-Ikhlas. Kenapa jadi disambat urang Al-Ikhlas? Karena itu murni emas, kada bercampur. Itu semata uluhiyah, semata ketuhanan. Nah, ya urang bahari tu bilanya membaca Quran tu tiga kali hatam Quran, membaca Qul huwallah. Karena Quran tu sabukuan menerangkan uluhiyah tentang ketuhanan. Jadi tunggal, kada bercampur, murni emas. Itu urang ahli musyahadah. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar. Kadzalika ma atal ladzi min qablikum min rasulin illa qalu sahirun au majnun, atau orang gila. Janganlah kamu jadikan Allah tu di samping Tuhan yang lain. Jangan kamu jadikan ada Tuhan samping lain. Kadzalika, demikian itu tidak akan datang rasul sebelum kamu, kecuali dikata orang itu kamu ahli sihir dan orang gila. Jangan kamu adakan di samping Allah tu ada Tuhan. Siapa nang manyambat itu? Kalau orang belajar ilmu tu. Maka pada kadada tadi, Adam, aku kadada mempunyai apa-apa. Mendengar kalimat-kalimat sindiran-sindiran, kalimat-kalimat sesat, kalimat-kalimat kafir dituduhkannya sarik. Berarti belum kana menyampaikan ilmunya, belum dapat lagi inya tauhid. Masih ada agiar kalau bahasa kitab. Ada selain Allah, ghairullah. Ghair, ghairullah, selain Allah. Ada di matinya. Itu agiar kalau bahasa Arab. Kalau sarik. Tandanya tidak ada selain Allah, hatinya tu kada mau ghadab, artinya kada mau marah, hatinya ghil, kadada ghil, kadada dendam. Itu tanda orang sampai membaca Qul huwallahu ahad. Katakan Allah tu asa. Kadada sariknya. Ghadab kadada. Marah tu kadada. Sebab apa? Sebabnya kenal. Qul huwallah, mengatakan qul huwallah, nyaman-nyaman ringan banar itu bahasanya. Ujar Arab, ma'rifat. Ujar urang kampung, pinandu. Ujar Indonesia, kenal. Sama bahasanya. Supaya nyaman memaham. Urang tu kada ma'rifat, kada kenal, kada mengenal. Ujar urang kampung kada pinandu. Siapa nang manyambat tadi? Dikata urang gila, sesat, zindik, macam-macam. Itu hampalas itu. Urang baisi amas tu dihampalas, mengetahui bujur kada, diuji ka batu hirang. Nah, itu. Nah, kalau bisi kwitansi kada apa-apa. Bilanya kita marah, berarti belum kenal dengan Allah. Sarik. Nabi-nabi kita pang ada yang ahli sihir, majnun, macam-macam yang disambati nabi kita. Itu warasatul anbiya, pewaris nabi-nabi. Bujur kada mewaris. Mengata la ilaha illallah, tetapi tidak konsekuen, kada bertanggung jawab membaca la ilaha, tidak ada Tuhan selain Allah. Itu kan biasanya kaya itu, cuman kada konsekuen, kada bertanggung jawab bahasa itu. Andai kata urang mancaci, andai kata haja ini. La ilaha illallah itu adalah menafikan wujudnya, meniadakan wujudnya. La qadirun, la maujudun illallah, tidak maujud hanya Allah. La haula wala quwata illa billah, tidak ada yang kuat dan tidak ada daya dan tidak ada kekuasaan, hanya Allah. Itu ngarannya menafikan wujud. Kata Al-Junaid Al-Baghdadi, sehingga ulama syara, artinya ulama ahli syariat, mengata, menuduh, la tablughu ahadun darajatan, tidak sampai seseorang itu kepada derajat hakikat, hingga yasyhadu fihil alfu siddiqina bi annahu zindiq. Tidak sampai, tidak mungkin seseorang sampai kepada derajat hakikat kecuali dia sanggup menghadapi tuduhan zindik atau keluar dari Islam. 1000 urang sidik. Uma, 1000 urang, mun saikung tu apa? Ini 1000, ujar Junaid Al-Baghdadi. Yang kaya arwah Guru Sekumpul tu kan termasuk orang-orang, artinya orang siddiqin. 1000 urang nang kaya itu mengkafirakan kita. 1000 urang mengatakan kita zindik. Belum tentu bisa sampai ke sana, ujar Junaid Al-Baghdadi.